Ibá RNC News. Aijja 13 tarík Októbor 2014 cómbaror hóbor. Añí Nur Muhámmod Arkani, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. RNC News ottí Ruáingga hóboror surkí. Hadir bilottún háñtzon bekosíri Ruáingga gereftar. Bormá hókumote noya noya zulúm cúru goijjé Ruáinggare loi. RNC News ottí Ruáingga hóboror tofsil. Goto háilla 12 tarík Októbor raitor 1 bazi Mongdur elakar Hadir Bil hoódde fara yíanoré sairó dhákottí Bormá hókumotor fulis ar militériye gíri loiyé. Ei milithéri iín raitor 12 bazi lóti loi 3 garí foijjonto milithéri ar fulis Hadir Bilor dhákottú zekkán niki Náthala Mog fara asé yíanor mazé aiyóre é farar kessú juan juan Mogor fuain ókkol fulicor fúañti loiyé, ar hítarar fúañti óicori muiyó asé. Ítara beggúne miliyóre raitor 1 baze aái Hadir Bilor farar mouka mouka sairó dhákottí tíaiyóre farar tamám gór ókkol ba tará sek goríyoré híntu háñtzon manúic dóri loiyé, ze manúiccún bekosúr. É manúiccúnoré becá-becí mairdór gorí hattá ki lohólan gorí félaiyé. Endilla e fara yíanottú yar age yó becá-becí manúic ókkol dóriyoré ziyólhánat foóñsai diyé. Ar faijja manúic ókkole e hotán bicí sinta gorédde, ehón ze háñtzon manúic niki dóijje, e manúiccúnoré ziyól dé né náki eri dé, e hotánlla tará bicí sintat. Bormá hókumotor fulic ar milithéri ókkole noya noya insániyotor hélaf zulúm ókkol goríyoré duniyairé dekár, zeén niki Mongdur elakar uttore Fóira Bazar ziyán niki asé, yíanor uggúa maincóre dóriyoré becá-becí mairdór goijjé, akerkar híbar fecábor zaga haçiyóre félai diyé. Aró thána cókor zibá niki Kókori Mu asé, híbaye hoódde, añára Mongdur mazé zedún niki ham ókkol gorír, iín beggún uore icára loi gorídde, yáni Nirpidor icára loi. Kókori Mur hotá óilde, Mongdu elakar mazé hoóde añáráre zulúm goríbolla bóli hókum goijjé dé, hétolla añárattú zulúm gorá forér, añárattú Nirpidor hókum yíanoré mana forér.